Le Atua e, e fai mea e mafai. O galuega e lelei, matou te ofo ai. E omai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo, filemu ai, ua faatuina mai. Ia. Ia, talofa i le faafofoga a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, lea ua 9 minute e tea ai le itula e 8, ia, i Samoa nei. Ia, ua oo foi i le taimi o le tatou talanoaga masani. Ia, e pei ona masani ai afiafi o aso taitasi. Ia, o luga o le tatou Facebook. Ia, lena ua share atu i ai le tatou link. Ia, a faapea e lea e te maua mai luga o le tatou Facebook, ia na lou tago lava kiliki le tatou link, ia ona tatou matamata tatou mafuta laia i luga o le tatou YouTube. Ioe, pei ona i ai lenei afiafi, ia ona o le tulaga foi lea, ia o lea e faagasolo meaaoga a le fanau e faaaoga ai masini faaneionapo, ia po o le tulaga ia tatou, o le a le tauga o le mea? Ia le mea lele o le Zoom, tamaiti, ia pei la o le tulaga lena. Ae faafeiloai i si o tatou atunuu, malo le folau, malo le soifua manuia i le aso mulimuli lenei. 8, 9, 10, 11, 12, toe 4 itula o le aso mulimuli lenei o le masina o Iulai. Ia ona o tatou faafeiloai loa laia i le masina o Aukuso. Ioe, pei lava o lea o le a toe lau tatou piiga i le mea lea o le a fai atu. Ioe, ia ae malo, soifua manuia, soifua laulelei. Faafeiloai foi i le tapuaiga a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. Ioe, i so o se fatafaitaulaga. Ia, Ekalesia Kerisiano uma, nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia, po o fea lava o mafuta mai ai, malo le soifua manuia. Ia, e le gata foi i lea o le tapuaiga a nai o tatou matua tausi, taputapuai mai totonu o maota ma laoa, ia, po o fea foi o mafuta mai ai, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ua tuu mai lo outou soifua ma le ola, ia o tatou mafuta foi i lenei vaega o le afiafi. Kitiona Talimao, ia o Tal Smith Flow, ia o le susuga ia Jacob Ano Leni Chu, Mila Fineaso, ia soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, ia Lolesio o la aiga, ia o Viole Taleni, Sia Oti Tasi Mua, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia lea ua mafuta mai luga o le tatou polokalame, ia po o luga o le tatou YouTube. Ioe, a faapea o lea e te le i subscribe lava i le tatou YouTube, ia o se avanoa lelei e te oomi ai le tatou subscribe. Ia, like and share. Ia o lou sao taua lena i le tatou faamoemoe foi pei ona masani ai afiafi o aso taitasi. Ia ua manaia foi lenei afiafi ua vave foi ona malolo mai feau ma galuega. Ia, ma ua maua ai foi ma le avanoa tatou te mafuta ai. Ua tele lou pisi i nai au feau faaleaiga ma nisi o fuafuaga sa i ai le malama analeila, ua le maua ai se avanoa i le tatou faalauiloa. E oo la i ai se tatou faamatalaga, ia ae muamua ona momoli le agaga faafetai, ia, i le tatou kamupani lagolago, ia, o le tatou kamupani a le Moatoga, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia Vaa, ia ma si ona faletua ia Fuimaono Misa Sufali, ia ma le tatou aiga o le Moatoga. Momoli lava le agaga faafetai ona o lana tautua faifaipea ua mafai ai pea ona tuuina atu a tatou talanoaga i lea taimi ma lea taimi, ia, i afiafi taitasi, ia, ma taimi ma isi taimi o le aso pe a maua se tatou avanoa. Ia aua ne i galo si o tatou atunuu o lo o faagasolo le tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama. E uma le e uma le Aso Sa lea o le a fai nei, ae Aso Sa o Tama loa le lumanai. Ioe, e uma le Aso Sa lea o le a fai nei, ae Aso Sa o Tama loa le lumanai. A, lona uiga, tatou te tapenapena mamao, se i fai ai lenei Aso Sa e fai lelei ai le Aso Sa o matou tama. Ioe, o le mea lea ua i ai, ua matuai ese lava le mea ua i ai tatou. Ua faapito lava mea i tina, ae oti ai lava tama. Ia la, o ai foi la fia fai Aso Sa o tama, pe afai na o le soli, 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 ae leai ma se vaai atu. E oso foi le fia fai meaalofa o tina, pe a vaai atu, o la e migoi mai tama. La foi e fai mai e tama se isi vaega o le aiga. A o le mea lea o le vaavaai atuga, o le kamikami lava vaai atu la e inu ava ma le maketi, kamikami lava vaai atuga la e mu ma le maketi. O le a la le mea la maua? 595, soifua manuia. Ia, o le susuga ia Apelu Utumapu, faafetai le mafuta mai. O le a la le tatou mea la maua pe afai o le ituaiga mea lea la tatou alu ai? Ioe. Ia, ae vaai se meaalofa mo le Aso Sa o Tama. E i ai nisi o le atunuu sa fesootai mai, lea la o lo o faatalia tulaga i a latou deposit foi lea mo tulaga i a tatou meafale. Aua ua uma ona faamalamalama atu, a maea le Aso Sa o Tama, ia o lona uiga tatou te le o iloa i ai po o le a le isi tau o le a i ai. Ae lelei ona faaaoga lea avanoa lea ua pau maualalo tau o tatou oloa seki nofoa. Ia, ua i ai le tulaga foi lele ua manaomia ona sui ia pe fai foi ni meafale i totonu o le maota o le toeaina ma le loomatua i Samoa nei mo outou aumau i atunuu mamao, ia totogi mai, totogi mai ia le tulaga i meafale, togitogi mai. Tusa pe uma le Aso Sa o Tama, ae faatoa ready le meafale a le lotu tamaiti, le uiga o lau faamatalaga, lea la e taumafai e togitogi mai foi lele o le vaiaso lava ma totogi mai. O se tulaga lelei. Na fai lea o le lisiti, ia, e atoa loa le tau o le, e uma mai loa i totonu le peimeni o lau seki nofoa. Ia, agavaa loa le kiliva ma momoli. Ua i ai le atunuu o lo o fesilisili i le tulaga lea pe mafai ona togitogi. A lea ua fai atu, e mafai, e mafai. Togitogi mai, a faapea o le seki nofoa lea ua 3,000, ua 3,000, lea sa 6,000, lea ua 3,500, ua sefe mai lau 2,500. A faapea la o lea e te manao i le seki nofoa lena, e te togitogi mai la. Pe a faapea o lena foi e tau faasoa ia le tulaga i tamaoaiga foi i atunuu o lo o aumau ai, e pule la oe. A faapea e te manao e tai 500 i le vaiaso i le tāla Samoa, e leai se afaina. E uma ifo lau peimeni na, ua matuai tele lava le sao taua o lau seki nofoa lea. Aua o le seki lea, e 6 piece. E 6 piece ona o le seki lea. Ia ma o se tulaga o se meaalofa lelei mo totonu o maota ma laoa o aiga. Ia, i maota foi o nai o tatou tuaa i Samoa nei, lea la ua toe tago e faailoa atu le tulaga lea. Ia tatou seki nofoa ma tulaga i tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama. Aua ne i galo i si o tatou atunuu ia le tulaga i le Aso Sa o Tama. Le seki lea sa 6,000 e 6 piece. E lua nofoa, nofoa faamalu, nofoa ia le fai mai foi ia nofoa mai fafo. Lea ua fausia e le tatou kamupani o le Moatoga i Samoa nei. Ia, e fa nofoa tasi ma le nofoa lapopoa ia e lua. 3,500 ua laveai mai lau 2,500 mai lona tau sa i ai e 6,000. Ioe. Ia, o le isi tatou seki lea, o le Ashlyn Full Fabric, lea sa 3,500, lea ua 2,300. Ma e pule oe i le lanu o le ie e te filifili mai ai. Le isi a tatou seki lea 3 piece, lea sa 3,000, lea ua 1,750. Fua mai i ai lau tapenaga. Ia, o le Okati Full Fabric, lea sa 4,000, lea ua 2,700. Ioe, 2,700. Laveai mai lau 1,300 tālā mo nisi o fuafuaga. Ia, la foi faagasolo tatou seki nofoa laupapa, ia o seki nofoa i ituaiga lanu eseese o ie o lo o e finagalo e sui ai lau seki nofoa, ia fesootai mai le motoga. Tulaga i tatou masini, o lo o faagasolo le faapitoa o tatou masini, Ia, lea ua vaai atu le tatou faapitoa mo tatou masini. Ia, tatou faapitoa lea alu o tatou masini. Lena ua i luga o le tatou itulau o le Facebook. E te taga'i ane i ai, i le tau lea ua alu ai le tatou masini. O le tatou masini lea 12 tane i le 15 tane, $165 i le itula. E le o i ai le tau lea, le transport, po o le tau o le loli lea e momoli atu ai le masini, po o fea lava e fai ai lau galuega. Ia, o le tatou 20 tane, ia, e 195 le itula. Ioe. A o le tatou masini lapoa lava, e le foi se galuega, 21.5 tane, e 220 le itula. Ioe. Momoli ai lenei taimi le agaga faafetai i si o tatou atunuu sa faaaogaina le auaunaga o le tatou masini, faatoaina o fanua, ia aemaise o maota ma laoa fou o aiga. Ia, ae le gata i lea, o le tapenaina o fanua foi lea e salu ese le maa ae faataatia mai na o le palapala, aua tulaga i togalaau a aiga, fualaau aina. Lea la, o le aoga foi lea o le tatou masini, o lea foi e i ai ma tatou loli, e salu ese le maa, pe faaputu ese le maa i se nofoaga e fai ai se fale, ia ae agavaa loa e fai se faatoaga fualaau aina i le nofoaga lea. Ioe, ia o le tulaga lena lea ua i ai tatou masini, ia tulaga foi i tatou faletalimalo, vave fai mai sau booking. E maea loa foi le tatou polokalame i lenei afiafi, ia tapena loa foi mo le malae vaalele e i ai foi nai a tatou malo e malaga mai. Ia e fuafua mo le tatou faletalimalo o le Moatonga Hotel. Ia faafetai ai i le atunuu o lo o mafai ona o latou faaaogaina mai le tatou auaunaga online e fesootai mai ma valaau mai i tulaga o le faia o booking o latou potu a e le i malaga mai. Taimi o le faiga palota, ua matuai tele si o tatou atunuu ua fai mai booking mo le taimi o le faiga palota. Ia pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, la tatou feiloai ai i Samoa nei, ia pe a faapea e oo le taimi e malaga mai ai le faiga palota i le masina fou, le masina lea amata taeao, ia tatou feiloai la i Samoa nei. Ia, a o le tulaga lena, o le tulaga lena i le faafofoga foi a si o tatou atunuu, ia, i le faapitoa ua faagasolo a le tatou kamupani o le Motoga, ia, mo le Aso Sa o Tama, ia, ae le gata foi i lea, ia, o le tatou faletalimalo. Telefoni faafesootai, 3, tatou telefoni o le 2464, 2464, 3188 le isi numera, 3188. Ia ma le tatou numera o le faletalimalo, 2701, 2701. Valaau mai, valaau mai, tulaga i tatou vai faalenatura, ia, la e tele le tatou G3, aoga ia o le vai lea o le G3 i le tulaga i le dengue fever. O le aoga ia o le vai lea o le G3. Leaga e fai lau tala leaga o lea na tau aafia lou afafine i auga o le mai lea i le wave muamua. E leai se tau aafia na aafia. Sa faataitai la le tulaga i le vai lea o le G3. E lau moni ia, lea ua fai atu. Faaalu se tupe avatu se fagu vai mo le fanau. E inu gofie ia o le vai. O le inu gofie. Pei lava mo le juice foi lele. Lea la sa faapea ona aumai ai le fagu vai a si au fanau. Ia, ma e na inu lava i le afiafi ae malosi si ou afafine i le aso sosoo ai. Ioe, e oo ifo i le aso sosoo ai ua malosi, ua manogi le ai, tulou lava. A o le mea na i ai, na aafia si ou afafine i auga o le dengue fever. Ia, ua na o le fever, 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 fever. Vaai le fomai, aumai fualaau. Ia, a o le tulaga la lea i le aoga o le G3, faataitai. Tulaga i fasimoli mo le mageso, tulaga i le fasimoli mo, ia, aua e i ai le atunuu e aafia ia i ituaiga fasimoli ia e mulimuli lea e faatau faaaloaloa. Ioe, ia, faafetai i le atunuu sa malaga mai ma fesili i le tatou fasimoli lea. E ese le aoga mo le soifua maloloina aemaise o alo ma fanau. Ia la foi e lava le tatou asea, o le meta, o le nano, tatou vai esi o le pauka, le tatou vai kuava, ia, ma le tele o le tatou vai faalenatura ua i totonu o le tatou ofisa foi o le Motoga. E te faafesootai la numera o telefoni 2701. Ia, po o lou susu sao i le tatou ofisa i le tatou kamupani o le Motoga i Fugalei, ia, e te faafesili ai i le tulaga lea. ia ona maua ai laia o se vai mo oe. Faafetai i le susuga ia Iopu Taatiti Maola, ia o lo o mafuta ma le motu tele i Salafai, o le isi a tatou lagolago lea, tamaiti o Iopu, ma le fale pizza logologoa lauiloa i le motu tele i Salafai. Faafetai tele lava uso, ioe, e i ai se taimi tatou feiloai foi, ia, pe a uma le faamai, pe a tuua aoga tamaiti i le isi tuuaga lea. Ioe, faafetai atu ai le uso, ia alofa tele atu foi i le tama ia Taatiti, ia, ma si o tatou aiga foi i Neiafu. Aua ne i galo, le le lala o le tatou Maaola Pizzeria i le taulaga faatau i Salelologa. Ioe, ia, ae o le a tatou talatalanoa, tatou talatalanoa ma o tatou faasoa foi, ia, i nisi foi o mataupu e pei ona tatou faasoa ai foi i lenei vaega o le afiafi. Lea ua faamauina ua toafa. Ia le aofa'i o alo ma fanau ia ua maimau le soifua i le tulaga o le tatou faamai o le dengue fever. Ia, ma o le se o le tausaga mulimuli lea po o le matua o si alo o le atunuu lea na maliu mulimuli nei, pe maimau lona soifua i le faamai o le dengue fever. Mai i le afioaga o Mulifanua, e 9 ona tausaga. Ioe, e 9 ona tausaga. Ia, pei o le tulaga lea e talofa e matua, ia, o le saogalemu ma le malupuipuia o nai o tatou alo ma fanau, o lo o i o tatou lima. O lo o i o tatou lima. Tatou galulue. Ioe, muliai se gaoioiga a le soifua maloloina, a ia amata atu i totonu o tatou aiga le tatou galuega fai. Ioe, ia amata atu i totonu o tatou aiga. Ia, o le susuga ia Marieta, o Palemia Apisala, Soifua Manuia, o Tupu Pauli, ia, o le susuga a Dreamy Queen, faafetai le faatasi mai, Dakop, ia, o Loni and Tusi Moevao, ia, o le susuga ia Tupou, faafetai lava le faatasi mai i lenei vaega o le afiafi, Mace, Mace, Samoan Sparrow, Senala, Tuiatua, Esau Muas, ia, Ana Matamata, Soifua Manuia, Simi Patea, Amelia Faamoana, Mani Suamasi, ia, o le susuga ia le Soaai Maiava, Fale Lotan, ia Iosefa Faalupega, ia, si o tatou atunuu lea ua tatou mafuta i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ioe, ia, ae momoli, momoli atu ai ia faamaisega i aiga loto faavauvau aemaise o matua. E le faigofie pe a o tatou mafaufau tatou fanau. E le faigofie ia tatou le toe momotu o se mafutaga ua, aemaise lava ua tatou vaai uiga o fanau. Ia, e pei la ona maimau ai foi le soifua, ia, po ua fa ai alo ma fanau o le atunuu ua maimau ona o le tulaga i le saua ma le maemae o le tulaga i le fiva o ponaivi po o le dengue fever. Ioe, o lenei faamai la aso i lau matau, sa le i mafai ona o tatou oo i le ogaoga e faaono maliliu ai nisi. Sa mafai lava ona togafitia, o le tala moni lena. Ae peitai i le sauga i lenei vaitau, ua sau i se tulaga ua matuai ogaoga. Ioe. Iosefa Faalupega, Ulafala Pride, Tolo Alpha Suluape, Lui Kunwaiu, faafetai faalava, faafetai lava le mafuta mai. Ia, tatou te faamaise ma o tatou lagona faatasi le agaga o le loto faavauvau, ia, i nai aiga aemaise lava i nai matua talofa e. Ia, i nai alo ma fanau ua maimau lo latou soifua ma lo latou ola tuputupu ae, ia, ae ua momotu e le faamai o le dengue fever ia le tulaga le mafutaga ma matua o aiga, ioe, le mafutaga ma nai o latou tei laiti, talofa e. Ua o ke nofo au ia ma kuʻu mai i foi lea tui o tatou vae i seevae foi o nai matua ua afea e faanoanoaga ona o le tulaga i le maemaea o le faamai lenei o le dengue fever. O lenei numera toafa, o le afe lea i lau vaai. Ioe. O le matuai tele o lea numera i lau vaai. O le tala moni lava. I lau vaai i le toafa lea, o le matuai numera tele. Ioe. O le toatasi e maimau se soifua i mea faapenei, faamai, o le afe lea. Ioe. Talofa e i nai alo ma fanau. Ia, talofa e i matua. Ese le faagalogata o nei ituaiga mea faapenei. Ma e le iloa pe o le a se taimi, a o le a se ituaso e galo ai i le tamā ma le tinā, aemaise lava i le tinā. Le iloa po o le a le taimi o le a galo ai lana tama na tauave le 9 masina. Le tiga o le fanau mai, tausi, ioe, fafaga, faasusu, faataele, o uiga o le pepe i ona uiga fesuisuiai i lona tuputupu ae. I ona uiga ina ua tuputupu ae ma vaai i ona uiga. E amata ona matau e matua, so o se matua lava, se i vagana le matua e le pipii lona loto i lana fanau, na ona le malamalama laia i le vaega lea tatou te faasoa i ai. Ae i le tatou matau i tatou fanau mai lava i le laiti seia oo i le 9 tausaga, la aumaia le 9 tausaga, e tatou te iloa uiga o fanau mai lava i lo latou pepe meamea, seia oo ina totolo, ioe, seia oo ina amata ona savali ma pau, seia oo ina lelei na mau lana savali pe lelei lana tu, savalivali. Le suiga o le soifuaga i le amata ona gagana. Ioe. Ia, ae peitai, ua afea ma ua aveesea e le sauā o nei faamai, pei ona i ai le dengue fever. Tatou te le toe fia manatua le taimi o le misela. Tatou te le toe fia i ai i ia taimi o le pogisa. Ma e o aso pogisa aso nei. Ou te faaigoa e au lenei taimi o le olaga po o lenei taimi o le tausaga 2025, o se aso pogisa le maliliu ai o nai alo ma fanau. Toafa o se numera lapoa lea ia te au. Ioe, e mau eseese ma finagalo o nisi. A tilotilo i le toafa, fai mai e toalaiti. Ae i lau vaai, ua fai lau fanau, ua ou vaai uiga o lau fanau. E le iloa se taimi e mamulu ese atu ai lagona o le mafatia, lagona o le faanoanoa. Pe a aafia pe ta te oo ai i lagona nei ua maua e nai matua. Ioe. Ia, faamaise lava le agaga paia o le Atua i nai matua. Ia onosai, tatalo ma faatuatua i le Atua. Tatou te lagona uma faanoanoaga ua ia te outou. Ia, ua avea nai alo ma fanau nei o ni agelu a le Atua. Ia. Ona tatou see laia lea i se tusitusiga sa faapea ona lomia o se e tai pei o se o mea masani a le se tasi foi o itulau faasalalau sa faapea ona lomia ai e pei o se taliga fesili i luga o a latou faasalalauga. Ma ese ai foi le lagona na oo ia te au. Na oo ia te au le lagona o le faatauvaa o le vaai a nei tagata i nai alo ma fanau. O le fesili, e i ai ea ni a latou fanau? A leai foi ni a latou fanau, ae e i ai ea ni tamaiti, a, ni fanau a o latou aiga, tuagane, tuafafine, e i ai ni a latou, ni tamaiti o latou aiga i le ituaiga vaitausaga lea. E i ai, e le misi se aiga ma se tamaititi, ae pei e māmā i o latou finagalo. Sa le tatau ona tupu. O ka se tele o mea e fai ai ngā kaligā fesili. O le a mea na le fai ai ngā kaligā fesili e faaaoga ai le faiga palota? Pe fia sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fia sui a le HRPP, fia sui a le Samoa ua Potopoto, fia sui a isi Vaega Faaupufai. Ae ua faaaoga lava le maimau o le soifua o nai alo ma fanau e fai ai ia taaloga po o ni taliga fesili faavalevalea e aafia ai loto o nai aiga e ana fanau nei. Fea ea o i ai le tofa? Fea le uta? A outou o lo o galulue i ia foi galuega faatusitala. Aua le gigia faatasi polokiki. Aua le gigia faatasi faiga faavaega faaupufai ma le tulaga i le soifua o alo ma fanau ua maimau. E le tatau ona gigia faatasi. Ioe, e le tatau. Aua foi ne i outou faataaloga i vai, ma pei e atagia ai le faaamuamu, e pei e atagia ai ni uiga le lelei a tou faamatalaga tusia. Ioe. Ana outou le e tu ai faalavelave nei. E oo mai le taimi lenei e le i matū loimata o matua e ana le tamaitiiti na muamua maimau le ola i le faamai lea. E oo mai lava i le aso e le i matū loimata. Ma e o le maimau ai o soifua o alo ma fanau nei e toafa, o se numera lapoa ia te au, ma e ou te faaaloalogia ma ou alofa ma ou lagona mafatiaga o lo o feagai ma nai matua, ua toe lagalaga ai ma lagona o nai matua na aafia o latou alo ma fanau i le misela. Ua toe lagalaga ai ma finagalo mafatia o nai matua na maimau nai o latou alo ma fanau i le misela. Ae a le mea lea ua vaai ai nei? Ua leai se faaaloalo. Ua pei ua mulimuli i nisi o taitai faapolokiki, le lē anoano, le lē mafaufau, le lē faaaloalogia o le aafiaga o nai nei alo ma fanau i tulaga i faamai. Lagona lava le faanoanoa. Ola le tele o mea e fai ai taliga fesili, o mea masani. Ola le tele o mea matagofie e faatumu ai le pepa, e faatumu ai le taliga fesili, e faavae ai se talanoaga po o se taaloga. A le taimi o le faiga palota lea e faagasolo. A le taimi o faiga palota. Ola le tele o fesili matagofie e fausia mai i. Ae a nei le mea ua i ai? Ese le lagona o lo o i ai nai matua e ana fanau nei ma aiga. E le na o matua. Afai o soifua matua o le fafine, la e mafatia e le i matū loimata. Afai o soifua matua o le tamā o le teineitiiti ua maliu, la e maligi loimata. E le i oo i ai le matū o loimata, ona o le ogaoga, ona o le matautia o le ootia o le loto ma le agaga i nei ituaiga faalavelave faapenei. Ioe. Pei la o le tulaga lena. E lagona ai lava le mafatia foi o lagona ma manatu ina ua tilotilo atu, ua fai mai ai nisi o taliga fesili. E pei e atagia ai ua faataaloga le lē amanaia, le lē faaaloalogia. A toe faaupu i se lagona lata mai, ua o latou manatu faapea, ua make ai. Tulou lava lou gutu ma le afi. A ou toe faaupua i se lago, i se agaga lata mai, sa sili ai faapea mai, ua make ai. Ioe, toe liuliu le tofa. E leai lava se aoga o le maualuga o aoga na aooga ai, ae a le iloa le ava fatafata ma le faaaloalogia o mea o lo o tutupu mai le taimi lenei, aemaise, taatia, vaai, taatia, a oo i mea faapea, po o fea lava le pati e ke i ai, po o fea le Vaega Faaupufai e ke lagolago i ai, tatou te tutū faatasi, puipui o tatou aiga, puipui o tatou fanau. Tatou te le manaomia lea mea o le tatou felautoa'i, a ua i ai nai o tatou alo ma fanau i aafiaga maaleale o le faamai o le Koviti. Sorry, o le faamai o le fiva o ponaivi, le dengue fever. Ioe. Taatia, taatia o tatou talitonuga faavaega faaupufai, se i o tatou o mai tatou te tutū faatasi. Le a le tatou galuega e fai? Le a le tatou galuega e fai? Tatou ave, tau le tuli na se i totogi mai e le soifua maloloina a tatou faalauiloa. Ave momoli le feau, faamama le siosiomaga o aiga, tafalaoa ma maota. Faamama, momoli le feau o lou sao taua lena. O le sao foi lena o le tou foi galuega faatusitala. Vaai se sina vaipagoa o a tou tusitusiga e momoli mai ai se feau i si o tatou atunuu. Momoli se feau. Vaai sina pito lava faaavanoa, faamama tulaga o lo o gasese ai taumafataga. Vaai le tulaga i le suavai taumafa. Se vaai sina ita mai foi. Vaai le suavai taumafa mama. A o la ua momoli se feau. Vaai e tatou faleletaua ia mama e ui i ai o tatou aiga. Ioe, a o la ua momoli o lou sao taua lena. Tainane e laitiiti ma puupuu sina fuaiupu, ae o le feau lea ua e momoli, oka, e faitau i ai le afe ma afe o tagata. Ma e i ai le upu foi lele, e pei e gaga laitiiti, a, ae tauga. A, gaga pei e laitiiti si au tusitusiga, ae tauga lava le feau la e momoli. Tatou galulue ma le soifua maloloina, tatou galulue faatasi e momoli le tatou feau lea, ina ia faaea i luga ao o le atunuu, ma o ane, o mai, tatou galulue, taofi ai le fa lea. Faamolemole Samoa, tatou taofi le numera 4 lea ua i ai. Alo ma fanau ua maimau le soifua. E le taugofie lenei toafa ua maimau le soifua. O alo ma fanau o si o tatou atunuu. E le taugofie. O le a le tatou galuega e fai? Tatou taofi ai loa le numera 4. Tatou taofi, aua ne i o tatou toe oo atu i le faamai o le misela. Na matuai taumasuasua le faaoso a le faamai o le misela i nai a tatou alo ma fanau. Ioe, o le tulaga lena. Ua talatalanoa umi i, talofa e. Ioe, outou foi le au tusitala, o le au tusitusi, na o se tuualalo lava e faapipii i outou finagalo, i outou tusitusiga. Tuu sina avanoa e momoli ai le feau. Momoli le feau o lo outou sao taua lea i si o tatou atunuu, a o tatou feagai ai. O se aso, o se vaitaimi pogisa lenei i lou talitonuga. O se aso pogisa le misela, o se aso pogisa le Koviti-19. O se taimi pogisa foi ia Samoa le tsunami o le 2009. 2009 le pogisa, 19 le Koviti, le isi pogisa, misela le pogisa, seia oo mai lea ua toafa. O le isi aso pogisa lea. A o nisi aso o taulagi e nisi, tatou faataua aso nei e laitiiti ae taugata le soifua. Afai ua 1 i le 2 piliona le tamaoaiga o Samoa, e le lava ai se ola e tasi. E le taitai ona pei e mataga ai le ola e tasi o le tagata. Mai lava i le pepe seia oo i se tagata ua matua. Ia, o le tulaga lena. O le tulaga lena. Ia, tatou faasee ese mai le tulaga le dengue fever, na o se toe faaleo se lagona, tautuana le saogalemu o tatou aiga, fanau o lo o i o tatou lima. Tatou lima nei o lo o i ai. Tatou te le faamoemoe ia Pai ma Lafai, tatou lima nei lea ua i ai le saogalemu o nai a tatou alo ma fanau. Mataupu mai le Faamasinoga. Manatua lelei, o lea e faagasolo mataupu o le Faamasinoga o po o le Faamasinoga o Faamasinoga o le tulaga mo le faiga palota. Ioe. Manatua o le faamasinoga faapitoa ia lea ua alu i le taimi lenei mo le faiga palota. Ioe, ia, o le a tatou talanoa muamua i le mataupu a Faleata numera 2 e pei ona faaleaogaina ai e le Faamasinoga Maualuga ia le tulaga i talosaga a le tamaitai sui faaolioli o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le tatou aiga o le FAST. Ia, e faasaga i le sui faaolioli po o le Minisita tausi, ia, o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto ia Leatinuu. Ia, e pei la ona faagasolo ai molimau a le itu a Leatinuu, 7 molimau. Ia, ma e na faailoa manino e le Faamasinoga i taualumaga o molimau nei ia le tulaga sa faailoa ai e le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Vailoa ia le tulaga o le faamalieina o le monotaga a le sui tamaitai. Ae peitai, na toe tali pe na toe faamanino e Leatinuu Wayne ia le tulaga faapea mai, e le i atoa le taimi o le monotaga. Ioe. Ma e atagia i le mataupu lenei, e i ai le sootaga, lea lava sa faailoa e Leatinuu, lo la sootaga vavalalata, ia, ma le tamaitai ia Muaau. E pei ona i ai le la sootaga ma le tamaitai ia Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu, e i ai le la sootaga faaleaiga. Ae peitai, ia, ua eseese nei o laua ma finagalo i lenei taimi ona o le tulaga i le faiga palota. Ioe, ia, a o tatou i ai i faagasologa foi o lenei mataupu, ia, o se avanoa lelei foi, se i seu silasila. Aua ne i avea mea nei o palota ma tulaga foi nei e uma ane, ae ua va le fogavaa i totonu o aiga. Ioe, aua ne i avea le tulaga i le faiga palota lenei ma mafuaaga o lou ita i le isi ou uso a tagata. Ioe, aua ne i avea le faiga palota lea e pine ai le lua feteenai ma le isi ou tauaiga o le isi ou uso, o le isi ou tuagane, tuafafine. E fou lea mea o le feteenai faapea i lagona. Ae e pei ona ave i tua le mataupu a Muaau Faalele mai le Faamasinoga, ua atagia ai e le i tapena atu ia le sui tamaitai faaolioli o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i ni ana mau e lagolago ai lona faapea mai, e le i atoa aso o le tausaga e nofo ai le sui faaolioli ia po o le sui o le Vaega Faaupufai a le SUP i totonu o Samoa i le tausaga e 2019. Ia, a foi nei i le paeaiga lea ua uma atu, a o le Tulafono lena o le Faiga Palota o le 2019, lea sa faapea ona lui ai e le tamaitai ia Muaau Faalele Mary ia le tulaga i le Faamasinoga i le vaega lea o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ia le le atoa ai o aso o nofo ai le sui faaolioli mo le SUP i totonu o le atunuu. Ioe, pei la ona ave ai i tua e le Faamasinoga ona o le le i tapenaina atu o ni mau maumaututu e faalagolago i ai, ia pe lagolagoina le finauga faaletulafono ia a le tamaitai sui faaolioli o le itumalo Faleata numera 2. Ia o lo o faagasolo ai la ia taualumaga o le Faamasinoga i le i sui lea ia po o molimau po o mau a le susuga ia Leatinuu Wayne, ia e faasaga ia i le sui foi o Faleata ia po o si ona tuafafine, aua e manino ia le tulaga lea sa faailoa, e aiga lelei, e aiga lelei ia le susuga ia Leatinuu Wayne ia ma si ona tuafafine lea ia Muaau Faalele Mary Taeu, ia o le itumalo o Faleata numera 2. Mai lava ia Faleata, ua poloaiina e le Faamasinoga Maualuga ia le sui faaolioli mo Faleata numera 3 o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia Paloa Louis Stowers, ia ma le isi sui o Faleata numera 4, ia po o le igoa matua ia Ale Vena Ale, mo le itumalo po o le sui faaolioli o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia po o le sui o le FAST mo Faleata numera 4, ina ia totogi le tai $2,000 i sui o le vaega e puipuia aia tatau a tagata, ia po o le sa faasaga ia la lui faaletulafono, ia e tusa ai ma Faamasinoga o Faiga Palota o lo o faagasolo nei i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ia, e pei la ona i ai le faaiuga lea a le Faamasinoga, ia, o le ua faapea ona totogi e le sui o Faleata sui faaolioli mo le FAST, ia le susuga ia Paloa Louis Stowers le $2,000 i le sui ia po o le failautusi foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia faapena foi le igoa matua ia Ale, lea ua poloaiina e le Faamasinoga ina ia totogi atu le $2,000 ia Pepe Christian Fruen, ia o le sui o le HRPP, ia o lo o la tamomoe i le faiga palota o lumanai nei. Ia, e pei la o le vaega o le Faamasinoga lea e faagasolo i le taimi nei, e le o se taunuuga ai lea o le tatou faiga palota. O lui, o mea ia o mea masani, o mea masani mea ia o lo e masani ona tupu, ae le i faia ia tulaga i faiga filifiliga a le atunuu, ia pe ia ona sau ai la aso. E le o ni mea fou la mea ia, o mea e masani ai. Ia le tulaga foi lea, e alu le isi sui e lui, ia pe a faapea o i ai se tulaga e le o faamalieina i lana vaavaai, ia le tulaga foi o le isi sui o lo o faasauni i le palota, e alu la le isi sui e lui, e lui i luma o le Tulafono po o luma o le Faamasinoga, ia faapena foi i le isi sui agai i le isi sui. Ioe, ia o mea lava nei e tutupu, lea la ua faagasolo, na pau si suiga lea ua i ai, o le puupuu o le taimi, pei o i ina lea ua faavae ai, pei ona faavae ai foi le faaiuga i le Faamasinoga lea mo Faleata numera 2, ia Muaau Mary Taeu faasaga ia Leatinuu, aua sa toe talosaga le tamaitai loia ia Tania Toiloa o lo o tulai mo Muaau, mo se avanoa e tapena mai ai ia ni vaega pei o mau mo le lagolagoina o le tulaga i le mataupu lea. Ia ae peitai ua faailoa e le Faamasinoga o le taimi i lona puupuu o le taimi lea i ai, pei o i ina la lea e fua i ai galuega a le Faamasinoga. Ioe, ia pei la o le mea lena ua faasaoasaoa ai galuega a le Faamasinoga, ia ona o le taimi, e puupuu le taimi lea e faagaoioi ai le tulaga i le tapenaga mo le faiga palota. Ia, Timuia i Paepaetele, o Samu Muagututia, o Nancy Finau, Alisi Sua, ma Lili Kolose, Lawrence Peterson. Ia, faafetai le mafuta mai. Ioe, i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le tulaga la lena. Lea la ua poloaiina ia le sui o Faleata numera 3, ia ma le sui o Faleata numera 4, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia totogi atu le tai $2,000 i sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia, e tusa ai ma le faaiuga ua aumai e le Faamasinoga. Ia, o le O le isi a tatou vaega tatou te i ai, a o tatou i ai lava i le faiga palota. Ia, momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo i itumalo e lua e pei ona i ai le road show a le tatou aiga o le FAST, ia, i lenei foi vaega o le savaliga, ia, a o tatou tapena ai mo le faiga palota. Momoli le agaga faafetai ia Sagaga numera 3, pei ona i ai le aoauli analeila i le itula e 12, faasolo ane i le afiafi, ia ma le itumalo Sagaga numera 2. Ioe, pei la ona i ai i tapenaga, ia, a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, i lana tapenaga e pei ona i ai le afiafi nei, lea e le i leva ona faamaea atu ia le tatou road show ma le itumalo Sagaga numera 2. Ia, ae o le itumalo Sagaga numera 3, ia, lea e tamoe ai le tatou sui, po o le sui faaolioli ia Sala Paulo Tuala Poto. Sala Paulo Tuala Poto. Ia, a o le itumalo Sagaga numera 2, lea o lo o tamoe ai le tatou sui faaolioli, ia, le susuga ia Fata Ryan Schuster. Ioe, e i ai nisi, tatou talanoa la i le faalauiloa po o le tatou road show i le aoauli analeila, lea sa faapea ona faia i Aleisa. E i ai nisi o le atunuu sa tusi mai, Kota, ua lagona le faanoanoa i le mea ua fai ai le tatou road show i Aleisa. O nisi o si o tatou itumalo i Sagaga numera 3 i le afioaga o Leauvaa. Ona o le tulaga foi lea ua ave i uta le tatou road show. Ia, ma faailo mai e nisi le tulaga i totonu foi o le mea lea o lo o tupu nei. E tai pei lava o le fuafuaga lea, ia ma le tulaga foi i le faafitauli lea o lo o tulai mai i totonu o le afioaga foi o Falelatai. Ia, o le tala la sa faapea ona maua mai analeila, ia, ua i ai nisi ua foi nei e le o feitai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae tumu i latou le ofo, tumu i latou le ofo, le matautia o le tulaga ua oo i ai, ia nei ituaiga mea faapea. Aua e pei ona saunoa le taitai o le isi vaega, o mea nei e fou, mea nei e fou. Vaai, i ngā fou, e fou, leaga e le i ai se isi sa faatoilaloina le faigamalo umi lea sa i ai. A na leai la le mea fou lea, e le malamalama ma pupula mafaufau o tagata ma pupula o latou mata. E tai pei lava o le taimi na pupula ai le uluai tagata ina ua faaosoosoina e le gata. Ioe, ina ua fai atu ai e le gata, gali, gali, gali loa. Ioe, a ua tilotilo atu foi i le fua o le laau, pei e manavanava mai le, pei e faatosina mai e le fua o le laau. Fai mai, sau loa e gali atu au. Ua tatou faauta i ai. Sa tautala le fua o le laau. Lea e fai atu le gata, gali loa, gali, gali e te iloa ai le a ma le a ma le a ma le a ma le a. A la foi e tauanau mai le fua o le laau, ioe, sau ia, sau ia ina e gali. O le uiga o le faamatalaga, tafio lae. E afio mai lava le Faaola i lona nofo tupu i le lalolagi lenei, o faapenei lava tatou. O a fea ea e moni ai a tatou upu? o se atunuu kerisiano, fea ea le aganuu? Aua o le aganuu, e le o se mea, e le o se mea e vevesi. E le fevaevaea'i nisi ona o le aganuu. A o le mea lena lea e o faatasi ai. O le aganuu ma le faakerisiano e ogatasi ma le Tulafono. A, e ogatasi ma le Tulafono. O a fea la e tupu ai? O a fea tatou te vaai ai i le aganuu e mafai ona ia faatoafilemu se mea? O a fea tatou te vaai ai foi i le moni o le faakerisiano e mafai ona ia faatulaiina pe mafai ona ia faatoafilemu? Tulou lava le aiga Sa Levi. Tulou fatafaitaulaga e fia i Samoa. Ae afai o le tulaga lea, o le mea moni lea o le a ou tau atu. Ua na o le tatou pepese i le faakerisiano. Talofa e i ana auauna totofi. Talofa e i, fai, i fatafaitaulaga e fia i si o tatou atunuu, Ekalesia Kerisiano. Ae le o mafai le pule ma le sauā a le tagata soifua. Ioe. O fea le taimi tatou te vaai tino ai ua mafai e le faakerisiano na usitai ai le fesouaina o lenei soifuaga tatou te i ai? O fea foi se taimi ua o tatou vaai ai e mafaia e le, e le aganuu e tu ma le tatou aga i fanua ona faatoafilemu ni mataupu ogaoga faapenei? E tasi lava le mea lea e migoi mai e faatoafilemu se mea ma settle se tulaga i se taatiaga filemu. O le a? O le Tulafono. O le Tulafono. E momoli lava lau faafetai ma lau faamalo i le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Laauli a le Malietoa, ma le tatou aiga o sui faaolioli uma o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua tapena mo le faiga palota o lumanai nei. Momoli lava lau faamalo i le tulaga i lona aoaotetele, latou te le o faatupu ni masei. A finagalo lava itumalo e faasa le aai, o i uta le vao, e o lava Laauli a le Malietoa. E o. Tatou mafaufau i le talaiga a le Alii Faaola e pei ona i ai i le lalolagi. Ioe. E le na o le aai na talai ai, a na talai foi le finagalo o lona tama i le vao, le falepuipui, falemai. Le a la le mea o le a tatou popole ai? O lau tali lea sa fai atu i si o tatou atunuu sa tusitusi mai analeila. Le a le mea tatou te popole ai? Ioe. La foi e toatele nei o tatou aiga lagolago i Aleisa. Ma o lea na o tatou vaai ai sa masii atu nisi mai le aai, nisi mai le afioaga o le Auvaa. Na masii atu e fia faalogologo ua le ese mai ia te i latou na malaga e faaaoga ai ma kamela, na malaga i se malaga umi e fia o e fia faalogologo iā Iesu. Na o e fia faalogologo o le a le mea lea o lo o laugaina. Tai faapena si o tatou atunuu i le mea lea ua i ai. Pe fai mai e fai le tuasivi le tatou road show, e malaga lava tagata o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Tumu e ui ina fai Aleisa lou nuu pele, leaga o au o le Aleisa. A tou siaki le pepa fanau a Kota, o le Aleisa. Ioe. O le Aleisa auliuli lava le mea lea. Le a se vaai ai le tumu sa i ai le faamoemoe. Foi lava le viiga i le Atua. Foi lava le viiga i le Atua. Pe tatou te o la i uta i le togavao, leaga e le o se togavao lea na fai ai. Faafetai i le Ekalesia sa tapenaina le faamoemoe. Faafetai i le tatou komiti, ia, po o le tatou, mo le tatou sui tauva, ia Sala Paulo Tualapoto, i ona aiga, aiga e lua, aiga o si ona faletua ma lona aiga, i le tapenaina o lenei faamoemoe lea na tino mai. Po o fea lava e fetulinai solo i ai le tatou faamoemoe, aua ne i o tatou popole. Leai ma se mea tatou te popole ai. Ioe. E tapena e le Atua tagata. Ioe. E tapena e le Atua tagata. Vai po o le a le ave i Aleisa o le tatou faamoemoe e fai ai. Le a le tapenaga a le Atua? A lele, a lele o matuai tumu i latou na tapena e le Atua e o atu e faalogologo ma molimauina le faamoemoe. Faafetai tele Sagaga numera 3 i lo outou sao taua. Faafetai i lo outou titi faitama pei ona i ai le faamoemoe. Ia, ia manuia le alo atu i le faiga palota. Manuia le faiga filifiliga a si o tatou atunuu i le filifiliga pei ona i ai la outou sui tauva, Sala Paulo Tuala Poto. Ioe. Matagofie le faamoemoe. A foi pei ona fai atu. Po o fea tatou te e tusi mai ai le lima o le lalolagi e o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e fai ai le latou faalauiloa, le latou savali faamalamalama ma lona taitai le Laauli a le Malietoa, e tapena atu e le Atua tagata. Ah. E musuia e le Atua le tatou aiga o le FAST, lona Taitaifono ma le tatou auvaa. O, fai mai le Atua, o, na o le tou o lava. Talia au ma tapena tagata e avatu. Fea o i ai? A lea na o tatou vaai i ai i le matautia ma le ofoofogia o galuega a le Silisili Ese. Ioe. Ua tofu taavale aiga, se po o fea lava e faasino mai. E o atu lava i ai. Tagata e moni le alofa, e moni le fia faalogologo, e moni le lagolago. Ma ua iloa o le mea moni lea o lo o talai. Ia, fai mai nisi e fou ia mea. E fou. Ae na toilalo ai i le fou. E le o le leva, ae ia fofola le fala ma le atunuu. Ia, ua tatou masani i nisi o anava sa fai, e fai mai lava i totonu o ofisa. Ia le upu e talanoa galuega. Talanoa galuega. Ae o le auga lea ma le faamoemoe o le tagata palota, e fia militino ma le sui lea o le a tapena, e fia vaai i ai, e fia pue lo la ata, e fia faatalofa i lana sui faaolioli, e fia faatalofa iā Sala Paulo Tuala Poto, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le itumalo o Sagaga numera 3. Ma o le itumalo muamua lea ua tapena ai le ava. Fai ai le ava. Ioe. Ese mai, ia, i tu ma faaaloaloga masani sa taamilo ai le motu tele i Salafai ma nisi o itumalo sa amatamea i Tumua nei. Faafetai tele Sala Paulo i ou aiga, o aiga o si ou faletua. Tapenaga a si ou itumalo i lau Komiti, faafetai tele le faaaloalo. Faafetai ua maualuga le aso ona o lau tu ma lau faaaloalo o lo o e tiu ai. Faafetai i tagata uma sa faatasi i ai i Aleisa i le tatou faamoemoe. Malo lava le lagolago, malo le faamaopoopo, malo le moni o lau lagolago i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ma nisi uma o le itumalo e lagolago i le tatou Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ae ua le maua le avanoa e faatasi ai ona o galuega, o nisi o tuatuagia faaleaiga, ia aemaise ia o tiute lava ma faiva o le tagata lava ia. Lena o lo o i luga o le tatou itulau i le Facebook po o le tatou aiga o le FAST Party, ia le tulaga i le tatou faamoemoe pei ona i ai le malama analeila, pe a faapea e te fia maimoa i ai, ia like, like e faailoa atu ai lea sa e matamata pei lava o lea sa e i ai analeila. Tatou faasee mai loa i le tatou itumalo Sagaga numera 2. Le tatou sui faaolioli, ia, le tamaititi aulelei, po o se tamalii, o se tamā, ioe, ia, o se tamalii iloga i ona foi uiga, ia, po o le susuga le tatou sui tauva, ia, ia Fata Ryan Schuster, o le sui tauva mo le tatou itumalo o Sagaga numera 2. I ai afioaga o Malie, Afega, Tuanai. Ia, matagofie oka se kumu. Ioe, oka se kumu. Manaia tapenaga. Viia le suafa o le Atua. Tapenaga o nei faamoemoega uma e malaga faatasi ma le Agaga Paia o le Atua, lea e ala ai ona manuia. Ioe, lea e ala ai ona manuia. Matagofie. Lea e le i leva ona faamaui atu le polokalame. Lena foi a faapea o oe o lou itumalo lea o Sagaga numera 2, e te lagolago i le sui o le tatou aiga o le FAST, ia, po o le susuga ia Fata Ryan Schuster, ia, lena ua i luga o le tatou itulau o le tatou Vaega Faaupufai. Mai lava i le amataga seia oo lava i faaaloaloga mulimuli. Oi, ese foi le matagofie o tapenaga. Momoli ai le faamalo i le sui faaolioli Fata Ryan Schuster, o aiga o si ona faletua, faafetai foi i si ona faletua ma le fanau, ia aemaise o nai ona aiga, ia ma le paia i le afioaga o uo ma e masani o lana komiti tapena o le faiga palota. Faafetai tele i le tou tapenaga, ese le matagofie. Ioe, ua outou faia faaaloalo, le faiva o faaaloalo e pei ona masani ai feiloaiga i aso faapenei. Ia, o taeao, taeao lea o le a tatou see atu ai, se i ou tilotilo kasi i lau timetable. Le aso muamua, le aso Faraile lea, le aso a taeao, o Sagaga numera 4, ma Aana Alofi muamua. Sagaga numera 4, e faamaea ai ia Sagaga, ia ma Aana Alofi numera muamua. Taeao lea i le aso Faraile, ia aua ne i misia, aua ne i misia le tulaga susu ane i ai ma talaao ane, ia aua le tulaga foi nei o le lagolago foi i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ma le tala lava lenei e fia momoli atu. Aua ne i, aua ne i i ai se manatu ne i e faapea o oe e ese lau Vaega Faaupufai. Leai. O le savali faamalamalama po o le savali faamalamalama a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le mo na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A maua sou avanoa po o le a lava le Vaega Faaupufai e te lagolago i ai, tatala mai le faitotoa, susu atu, talaaao atu, a mea o le auga lea o faigamea. Aua ne i avea faiga palota ma mea tatou te felautoa'i ai. Ioe, felautoa'i ai. O le a la le mea o le a maua? A uma le faiga palota, o ai e tulai mai, o ai e malolo, tatou faia le upu a le atunuu, ia tatou malolo faatamalii. Ioe, tatou o age, po o ai lau Vaega Faaupufai, ae o lea ua oo atu le savali faamalamalama a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lou itumalo, afio ane, tala aao ane, alu ifo e faalogologo. Ioe, alu ifo e fai sau fesili. E le o vaoia e le Taitaifono le Afioga i le Laauli a le Malietoa le fai o sau fesili. Fesili! Fesili. O le taua o lou finagalo e te fesili, o le a malamalama ai se vaega o lo o e, o lo o e fia malamalama i ai. Ae a faapea e te nofo lava foi lea ae o lo o i ai se mea o e fia malamalama ai, le iloa pe te i ua tali lau fesili i i e Laauli a le Malietoa, tali ai le mea lea e te fia manao i ai. Le iloa pe te i faapea, oi leai la lau palota loa i le FAST. Ioe, o le agaga lena o lenei savali faamalamalama po o le tatou road show. Afifio ane, talaao ane, tatou feiloai, ia tatou faalauiloa, ia mo tatou militino faatasi. A, pe ke lanumoana, pe ke lanumeamata, o le a lava le lanu o lau Vaega Faaupufai, se o ifo. A, aua ne i o tatou faia le mea lea e fai e isi taitai, a, faaoloataua le atunuu, faatumau Samoa i lana aganuu, faatumau Samoa i lana fealofani e pei ona masani ai. O ifo, o ifo, tatou feiloai. Ioe, tatou feiloai ma tatou lululima, tatou faatalofa, pue se tatou ata. Ia, a oo foi ina e alu e lagolago lau Vaega Faaupufai, ia, la e te alu, a o lea ua uma ona e faalogologo ia i le savali faamalamalama ia a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le agaga tonu lena. E le o i ai lava se taimi ua faapea mai Laauli a le Malietoa, e sa se isi mai se isi Vaega Faaupufai ona sau, leai. E tatala le avanoa. Tatala le avanoa. O le a ou aumaia le feiloaiga a Faleata 1, 2 ma le 3, lea sa faia i Tuanaimato i le fale taalo. Na amata mai sui o si o matou itumalo Faleata 1 le feau molimoli. Le a le feau sa momoli? Sa oo mai une, tulou lava, le sui o lo o alu faatutoatasi e lagolago le faamoemoe o si ona uso o lo o avea ma sui faaolioli o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia Manuleleua Paletasala. Lea na vaai ai le itumalo, lea na vaai ai itumalo o Faleata. Ioe, o le agaga lea lea ua toto e Faleata le fatu. Pe eseese talitonuga, eseese Vaega Faaupufai, a fai mea faapea, tatou te aumaia se fatulaau lelei e togi i se eleele lelei ina ia tupu ma ola i loto o le atunuu. Le a se faataitaiga lelei na aumai e Une ma Manuleleua? A lea sa i ai. Sa i ai i Une ma lagolago le faamoemoe o Faleata 1, ia po o lona uso, lea o lo o tamoe mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O i lea ua taunuu ai le upu foi lea, e afua mai mauga manuia, o nuu, aiga, itumalo. A lea ua molimau le itumalo, e taaalo lava tama a o le uso. Ioe, e taaalo lava tama a o le uso. O le tulaga foi la lea, a faapea uma nai isi itumalo e le o e le i oo atu i ai po o lea o le a faataamilo atu i ai ia le savali faamalamalama a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, oka, ese le matagofie o le finagalo lea o le Atua. O le finagalo lea o le Atua. Tatala le avei, faaulufale Vaega Faaupufai po o ai lava e faailo la latou anavatau, faailo le latou savali faamalamalama. Ioe. Ia, ua ou ata ai la i le isi itulau lele, a le isi itulau lele leai ni foliga, a lele, lele tusitusi mai a ma faaleo mai lona ia foi lele pei e faamata'u, mea lea e tau o le tau faamata'u. A le itulau lele taputaele ea po o ai ea. Lea ua faailo mai se finagalo o Lotofaga, tulou lava le paia o le itumalo o le Sao Faapito. A ua ou ata ala aga nei mo le tagata e loto leaga, mo le tagata e tau faaleaga. Ae maimau e pe ana e le lafi, mataga. Toatele le itumalo e tusitusi mai ma faaali o latou finagalo iā oe lea kapu kaele ea po o lele o kapu, kapu malaia. Le fai mai lau tau faamata'u le taimi e oo atu ai le faatuatua i le Atua Samoa tasi i Lotofaga, fai mai ua sa eleele o Lotofaga. A lea e tusi mai le paia o le itumalo o lo o faatali mai le taimi e oo atu ai foi le savali faamalamalama. Ioe. A lea na tusi foi le taitai o le Vaega Faaupufai a le SUP, po o le Samoa ua potopoto, le Afioga i le Sao Faapito, o le faipule mo le itumalo o Lotofaga i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e tusa ai ma le tapu a Falelatai e pei ona agiga i luga o le ea. A lea na tusi, lea na tusi. O i lea ua tatala ai foi i o tatou lagona ma mafaufauga, o le finagalo foi lea o le Sao Faapito. O le finagalo lea o Fiame, e le tatau ona taotaomia aia tatau a tagata. Lea sa faaleo i le tapu a Falelatai. Lona uiga o oe tapu taele lea e te fai mai lau faafoliga ma e lafilafi mai ma fai mai lau faamatau, ia alu laia e vaai se mea e faapa ai lou ulu. Alu la e vaai se mea malo foi lele e te tu ae tuma ai lou ulu. A, ua ma la le fee. A lea ua manino au o fala. E le o i ai ma le toatele o i latou o le itumalo o Lotofaga. E le o i ai se mea faapea o tupu. E le o i ai lava se tulaga faapea. O lau oe lava lena tala leaga e malosi lou loto leaga. Ioe. A o le finagalo o itumalo, ia oo atu le savali faamalamalama i totonu o le itumalo. Ioe. Lena. Lena la ia. Soia ia. Aua ne i e toe tautala mai oe kapu taele i le tulaga o le a ni fuafuaga, aua o lea ua e sau faatasina i le ala ia alii ma faipule o le itumalo o Lotofaga. Ae toalua sui o Lotofaga, lea o le a o e lui le nofoa na seei ai le Sao Faapito i le tele o tausaga ma paeaiga e fia. Lea foi ua i ai le sui ua ia luiina le nofoa na seei mai ai le sa avea ma Palemia i le fia tausaga, ia po o le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le manaia lea o le mea. Lea ua matuai taatia lelei le agatonu mea nei. Se i tuu e fai le filifiliga a le atunuu po o ai tonu o lo o finagalo. A finagalo le atunuu e toe foi mai Fiame, o le finagalo lea o lona itumalo. Ae afai e finagalo le atunuu, le itumalo o Lotofaga, ua tatau ona fai se malologa a Fiame, ae sui mai so latou sui e faaauauina le tofi o lo latou itumalo, ia o lena. Faapena foi le itumalo o le Susuga ia Tuilaepa. A finagalo lava le itumalo, ua tatau ona faaseetuagalu si toeaina e fai sana malologa ma enjoy lona taimi o totoe i lenei lalolagi i siana fanau ma fanau a lana fanau, o le mea lena e pule ai le itumalo. A o le sau o oe toatasi lea e te sau e tutu mai tua o le fake page ma pei e tau faamata'u mai, a, ma pei e te togitogi pea mai. Sole, o e iloa le mea na e te togitogia o le pea? A, o e iloa le pea na e te togitogia o le pea e te toe fo, e te toe foa ai. Ioe. Ia, kapu kaele, a, ia po o kapu malaia, a, tuu laia. Tuu laia. Lea ua manino mai auofala, ma ua i ai foi nisi o matai o le itumalo o Lotofaga. Tusi mai, vaai e pepelo, A na lea toe tali atu nisi o le itumalo i au tusitusiga. Oe lea e te i tua, nisi o le itumalo na e faapea mai, oe lea e te i tua o le itulau lea o Tapumalaia. Aua e te faia ngā tala le sao. Aua e te faia ngā tala e le o mananao le itumalo e oo mai le road show a le FAST i totonu o Lotofaga. Leai. Ioe, mea la lea e fai atu ai, kapu kaele, talofa e, alu ia kaele, le iloa po o le mea na ua e faapena ai, ua pupusa le manogi. Ioe. Ua vevela mai ia o ngā umu o le mea. Ua magu mea mu le suauu. Ua tatau ona sui le suauu. Ioe, ia o le tulaga lena. E ese le matou lenei, o pei lava o au lea ou te lavea i le mea e tau o le tupulaga lalovaoa. Ese le matagofie o le vaavaai atu a tupulaga, nai a tatou alo ma fanau, e alu fiafia Vaega Faaupufai vaai, ua oo lava i tamai tamaiti ia, ua oo lava i lau fanau teine laiti ia, lea ua aumai meaaoga. O ai le taitai o le FAST? Ia ua pepese ai tamaiti, o le Laauli a le Malietoa. O ai le taitai o le HRPP? Pepese tamaiti. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ioe, o ai le taitai o le Samoa ua potopoto? Lea e pepese tamaiti. Vai lea ua o nei tamaiti faatoa vasega 6, vasega 5. A, lea e aooga i le tulaga lua, ma pepese igoa o taitai o le atunuu. Ae a le mea lea e tupu nei? E tu toatasi mai lava le Laauli a le Malietoa ae faasagatau uma i ai au a nisi nei o taitai. Ae pe a amatamea, faia se suiga, faia se suiga. Afai tou te manumanu i tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu, o le a le tatou galuega i le taimi lenei? Le a le tatou galuega? Tatau ona amatamea outou o se faataitaiga lelei i nai alo ma fanau. Se faagasolo lava a tatou fuafuaga mo le tapenaina o le faiga palota. Ae ia iloa mamao atu e alo ma fanau o le atunuu, o lo o amatamea mai outou i le fealofani. O lo o amatamea mai outou i le fegalegaleai, le loto maualalo. Ia, ae a le mea lea e tupu nei? E a se tatou vaai i le mea lea e tupu nei? Ua leai se loto maualalo, ua leai se loto faamagalo, ua leai se saili o Malo i le tulaga e tatau ona i ai. A lailoa sia tamalii, le Laauli a le Malietoa, e alaga i le saili Malo i lalo. Ia, ae e a isi lava e pupuga gofie, gofie le toto. Ioe, ua ou talia foi e au lea tuualalo mai le taitai. Saili Malo i lalo, tatou momoli i luma o le Atua. Po o ai lava finagalo i ai e taitai iā Samoa, o lena. Ma e a tatou saili Malo i lalo, tatou te, e le pine lo tatou, e le taufesili pe tatou te foi mai. Ioe. Ou te lagona lava i ou tino, ua ou iloa foi le taitai ua tapena e le Atua e faatulai mai le faiga palota lea. Lea ua ou vaai ai. Ua ou vaai i ai. Ma ua taunuu i i upu masani na ou tautala ai. Ou te fia manao i se taitai loto maualalo e na te taitaia le atunuu. Ou te manao i se taitai e agamalu ma alofa e taitaia le atunuu. Ae fai mai le musumusuga a le Agaga Paia e faamalosiau ai ia te au, a lena e te mulimuli le taitai. A lena e tali ou manaoga i se taitai loto maualalo, i se taitai agamalu, o se taitai e loto maualalo. Fai mai le musumusuga lilo a le Atua, a lena, na e sao le taitai na e te alu i ai. Kota! Mai ua tau mai e le Atua ma lou igoa o Kota. Ioe, pei o le tulaga lena. Ou te, i lau palota, e o le faavae lea o lau palota. Ou te palota i se Vaega Faaupufai e loto maualalo ona taitai ma le Vaega Faaupufai atoa. Ou te palota i se Vaega Faaupufai e tupu mea latou te tautalagia. Ou te palota i se Vaega Faaupufai ma ou lagolagoina se isi se tasi avea ma taitai e faavae mai le loto maualalo, e faavae mai le agamalu, e faavae mai i le faamaualalo o lona loto i luma o le Atua. E le faualuga i le Atua, e faaaloalo i tagata, e amanaia so o se tagata, o i ina lea e faavae mai ai lau palota. Po o le a le tele o folafolaga e alaga mai e nisi o Vaega Faaupufai, a le i ai amioga faale-Atua i na vaega, ou te le ioe i ai. Ae a savali folafolaga, savavali faatasi ma le finagalo o le Atua, ou te sii lou lima ma ou talisapaia ma ou ioe, ma ou ioe e avea lena taitai ma ou taitai, ma e ou te tatalo i le Atua ia faatulaga ia avea ma taitai o Samoa atoa i ona uiga o le alofa. E le o se viiga mo le Laauli a le Malietoa, ae ua o lea e faasao mai au e nisi o le atunuu. E le manaomia ni taitai e faamaualuluga, manaomia taitai e agamalu ma loto maualalo. Taitai e mafai ona ia faafilemu le atunuu. Taitai e aumaia le alofa moni i totonu o aiga. Lea e i ai le Laauli a le Malietoa. O se taitai ou te iloa ua leva ona tapena i le Atua. E le gata i lona tino i le tatou vaai atu i ai, ae o lona loto, o lona mafaufau ma lona agaga. O se taitai lea ua ou filifilia e au e na te taitaia le atunuu. Ma e tauala lau lagolago ma lau palota i lou palota i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lo o tamoe i lalo o le fua a le FAST i le faiga palota lea o lo o loloma nei. Leai lava se aoga o lo tatou faapea atu i le FAST, o le FAST, o le FAST, ae tatou te le faatino e ala i le tatou palota. Samoa i atunuu mamao, toe faaola mai le tou lagolago sa faatino i le 2021. Si o tatou atunuu i Samoa nei, tatou tilotilo i o tatou aiga mai fafo, i le fesoasoani i vaiaso uma i mea e fai i Samoa. Tupe lafo mai, o atigipusa, o meaai, o mea uma. Ae le gata i lea o pasese o le toeaina ma le loomatua e avatu e faatafafao i atunuu mamao. Ma le sui tauva o lo o faaseseina oe ma faamata'u ia te oe a e le palota ia te ia o le a faatea oe ma le nuu. E sese. E sese na mea. Aua e te popole. Aua e te popole. O lo o soifua le Atua. Ma e le tupu. E le tupu lena mea. O le faapea a e le palota, o le a faatea oe ma le nuu. Faiga sauā nei e toe faamasino ai i latou nei e le Atua Silisili Ese. Ia, o le tulaga lena. Tatou lagolago, tatou palota i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Po o fea lava le itumalo, pe e te masani i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, pe leai foi, tatou palota ma o tatou lagolago i le igoa Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. FAST, fast. Ioe, tatou palota i sui uma o le FAST o lo o taufetuli ma tamomoe mai i le faiga palota o lumanai nei po o loloma nei. O le tatou sao taua lea e faatulai ai lo tatou taitai po o le Laauli a le Malietoa ma i latou uma o lo o i ai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma ia faatulai ina ia toe faaauau galuega alofa mo si o tatou atunuu, aemaise o le poloketi o le miliona. Tatou palota ina ia toe faaauau, aua o le mea moni, e leai ma se vaega faaupufai o isi vaega faaupufai e lima ia, e ono, lea e o lo o taufetuli nei i le palota, o faapea mai, latou te faaauauina le poloketi o le miliona. Na pau lea o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua o latou folafola e le gata o le faaauau o le poloketi o le miliona, ae o le a sii i luga i le tai $2 miliona. Ioe, ae o le a tuu i luga i le tai $2 miliona. Na pau foi lea o le poloketi na oo mai lana faasoa. E ui la ina faapea mai nisi ua uma atu lava e le i oo atu, e te le tuuaia la le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le fesili, na tupu le poloketi o le miliona? O le tali, ioe, na tupu. A lea na faatino. Ioe, a lea na faatino. Ae a e faapea mai nei e le i oo atu, e pepelo le FAST ma e le i oo atu se mea o le poloketi ia te oe, e te le tuuaia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E te fesili oe i lau faipule, e te fesili i le Komiti o le Fono Faavae, pe aisea ua le oo atu ai le faasoa ia te oe. A, ae o le poloketi lava ia o le miliona, a lea na molimauina, a lea e pepese mai ai isi sa muamua maua mea i le poloketi, a o lea ua pepese mai i le pepelo i le a ma le a ma le a. Ia a fai atu ua le toe papala ua i le amoga o ni amoga, ona ua toso le uilipaelo na aumai i le poloketi e aumai ai le meamata o fafie o popo i uta i le maumaga. A o lea ua pepese, fai mai e a ma a ma a le poloketi. Ioe, lea ua folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a toe tulai mai e faaauau le poloketi o le miliona, ae o le a siitia i le $2 miliona. Lona uiga, o le a mafai ona tino uma a tatou fuafuaga alualu mamao i itumalo uma e 51. Tatou palota, na pau lea o le Vaega Faaupufai latou te aumai sao lava le alofa i totonu o aiga, ua na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua ne i o tatou taina i le aumaumea, aua ne i o tatou taina ia te i latou e lava lo latou tamaoaiga, ae o tatou vaavaai lava i tatou i le tatou taumafaiga o lo o i ai nei. Le atinae o tatou aiga, o ai lea ua tu mai ma laveai tatou ma fesoasoani mai, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua o tatou vaai tino, ua o tatou pai, ua tofo i manuia o le poloketi o le miliona. A faapea la e le i oo ia te oe le poloketi o le miliona, palota i le FAST, o le a toe faatulai mai ina ia tuu atu le mea lea e te manao i ai. O le a sui uma Komiti o Fono Faavae, o le a vaavaai po o le a vaai pe pulea e sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Komiti o Fono Faavae uma i totonu o le atunuu. Pe le tu mai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota i fea le itumalo, o ia lena o le a vaaia le poloketi o le miliona. E le toe tuua i le au faatautala, e le toe tuua i nisi sui e ese mai, ona o i ina e fanau mai ai le ola faatautala, o i ina e fanau mai ai le ola soona fai. Fai ai a latou mea aoga, faalelei ai o latou aiga, ae galo le itumalo na ala ai ona aumai le poloketi. A tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le toe i ai lava se isi e ese mai totonu o le saofaiga a le Komiti, ua na o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, latou te fai ma le manumanu e le faatautala le faatinoga o le poloketi o le miliona, ma e o i foi o le a oo atu ai loa ia te oe lea le tagata lima vaivai e le i oo i ai le poloketi talu mai ona faavae. 2 miliona lea ua folafola mai, o le a matuai tulai mai si o tatou atunuu o se atunuu e atinae. Tatou faasolomuli atu le tulaga o le mananao e avatu tupe, mananao e avatu tupe, liu suavaia i le ava malosi, liu suavaia i le ula o le tapaa, liu suavaia i fualaau faasaina, liu suavaia i uiga faaneionapo, i uiga faasolitulafono. Ae a avatu le meafaigaluega ma atinae lou aiga, le poloketi lea na uma atu i le paeaiga lea na faataape nei, na oo i le faatotogaina o umukuka, totonu o maota ma laoa, na oo le faatotoga i ogaumu, pusa aisa, na oo le faatotoga i tane vai mo le vaitaumafa o aiga, na oo le faatotoga i nisi o vaega aua totonu o maota ma laoa. Na oo i le faatulaga ma fausia o tulaga i fale le taua. Toso paipa, toso moli fou. Ona o le a? Ua i ai tupe e faagaioi ai. Fai le taligamalo o le fono a taitai o Malo o le Taupulega. Fea na tua i ai tapenaga a le atunuu na ala ai ona siitia le tapenaga pei o le atunuu e fola i auro tafaala ae afifio mai Malo mai atunuu mamao, na tua i le poloketi o le miliona. Na aumai i tua vaegatupe e fesoasoani i tapenaga o tafalaoa ma maota aemaise o tafaala o nuu ma alaalafaga o itumalo uma. E oo i Salafai, e oo i Manono Tai ma Apolima, na oo i ai le tulaga o faamanuiaga. Ioe, tulaga lena. Toatele ua fai o latou atinae, o lo o faaauau ona selesele, ona sa faamaite le poloketi o le miliona. Ia, ua umi ona ou talanoa i le poloketi o le miliona, ona o lea ou te faailoa atu, e leai ma se isi lava Vaega Faaupufai o i ai se fuafuaga e latou te faaauau le poloketi o le miliona. Ua na o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma o le a le gata i le faaauau, ae o le a siitia le numera mai i le 1 miliona i le 2 miliona. Ia, o le tulaga lena, o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi, po o le tatou talanoaga lena. Faamagalo mai se leo o Kota ua le tautamalii, ia, lea ua outou vaavaai mai. Ia, o si fale lea lea na fai, lea toeitiiti lava uma. Ia, pe la ea na fausia Roma i se aso se tasi, e tatau lava ona oo atu i le Kirisimasi, ae, ia, ua uma, ua uma lelei le galuega. Ae viia lava le Atua. Faafetai i si o tatou atunuu, le lagolago mai pea ia Kota ma taumafaiga, ia, e le gata o si ou aiga, ia, ae o le lagolago i a tatou polokalame. Agalelei le Atua i lenei afiafi faigamalologa, tatou itumalo o le a faagasolo atu i ai le tatou faalauiloa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, tatou o ane, o ifo, tatou tapuai ma o tatou patipatia ia le tulaga i faalauiloa mo le manuia o si o tatou atunuu. Ia, e i ai foi se isi o ita mai ia Kota, ia maua le agaga o le faafemagaloai. Tusi mai pe a i ai se mea e te le o fiafia ai ia te au, ia ona ta talatalanoa laia lea. Ia uma ane le faiga palota lenei o lo o loloma, ua le toe i ai se isi e ita i le isi tagata, a ia ua tatou maua uma le tulaga o le loto faafemagaloai. Tatou o ifo si tatou tamai atunuu, a o le vevesi le vevesi ai, ona o le tulaga, ia, i le le i le le tasi o tatou loto ma o tatou agaga. Pe eseese o tatou vaega faaupufai, a tasi o tatou mafaufau, loto ma agaga e tausi le filemu, e filemu. Ioe, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, Faafetai le faatasi mai, faamagalo se leo ua sala, Okota, ia faafetai tele le muatoga. Ia Lupe Matasila, ia ma Fuimaono, Sufali, e tusa ai ma le lagolagosua. Faafetai si ou uso ia Iopu, i Moteli Salafai, ia le Maaola Pizzeria. Ia faafetai i fans uma a Kota, ia o mafuta mai lenei afiafi. Agalelei le Atua i faigamalologa, tatou feiloai foi i le aso muamua, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.